Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк тодмато валтӥсеныз. Школаосын дышетскисьёс кыкъёссэс анай-атайёслэсь ватыны уз ни быгатэ. Удмуртиысь вань школаосын электрон журналъёс ужаны кутскизы. Кутсам юзылэн люкаськемезъя 15 ёросъёсты азьпалтэ одӥгез возёс — Вавож ёросысь «Колос». Корреспондентмы тодматскиз гуртоослэн ужан амалъёсынызы. УдГУ-ын калык куспо арня ужрад ортче. Сӥземын со студентъёслэн кунгож сьӧры потса кылъёсты дышетон луонлыкъёслы. Удмуртия кыскем инвестициослэн быдӟалазыя Приволжск федерал округын азьмынӥсьёс радэ потӥз. Экономикае уно коньдон пыртӥзы Ижысь автозавод, Уваысь фанера лэсьтон предприятие но мукет огазеяськонъёс. Кунлэсь нимаз ужбергатонэн кусыпъёссэ эшшо но пайдагес карон сярысь вераськон мынӥз Приволжск федерал округысь кат кылдытъясьёслэн Нижний Новгородын ортчем кенешоназы. Отчы пыриськиз Удмуртиысь Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев. Солэн верамезъя, дунневыл экономикаысь югдур туннэ гурт возёсэ тросгес инвестициосты кыскыны луонлыкъёс усьтэ. Та санкциос, кудъёсыз туннэ кутэмын, вань возможность, что агропромышленный комплексэз ещё большегес, наверно, развивать карыны, будэтыны и пудоез можно, али вань уже технологиос, солы кулэ пуктыны выль фермаос, озьы ик туннэ вань проект, что 6000 тонна можно индюшатина лэсьтыны асьме элькунын, сыӵе проект тоже вань, и кудӥз бордысен ужало, комбикормовый завод уже пуктэмын, и кулэ али пуктыны фермаосты. Шаерысь возёсъёсын 95 процентэз ю-нянь утялтэмын. Кӧня ке ӝегало уйпал ёросъёс. Лымшоръёс тросэз ю кутсанзэс йылпумъязы ни. Котьку сямен азьпалан Вавожысь эштосъёс. Туэ ёросысь возёсъёс одӥг гектарысьтыз шорлыдын 33 центнерлэсь ятырен ю басьтӥзы. Ӵошатон вылысь, элькунмыя та лыдпус 20 центнер луэ. Та егит пиос — «Колос» колхозысь валтӥсь ӧнерчиос. Сергей Курбатов Алнаш палъёсысь вуэмын, зоотехник луыса тырше. Александр Данилов — пудо эмъясь, Яр ёросысь. Пумиськыны, ӵош ужаны кылдӥз Вавожын. Гурт ужлэсь тросэз егитъёс кышкаса палэнско ке, та воргоронъёслэн чылкак мукет малпанъёссы. Главный специалистъёс молодёжь, возраст тани, учконо ке колхозэ, 34 арес главный специалист аресмы. Кельше, ужан кельше, капчи, потому что, малы ке шуоно, пиналъёс, ваче пинал калык всё равно кыл шедьтыны капчигес, соин ужан капчи и интересно. Сергей но Александр улоназы инты шедьтӥзы ни шуыны луоз. Кыкназы ик кузпалъяськемын, пиналъёссэс будэто. Али гинэ дышетсконзэс йылпумъязы кадь, нош дыр вуиз ни асьсэлы корка но пуктыны. Был на пятом курсе на практике производственной 3 месяца, после чего пригласили работать в данном хозяйстве. Приехал после окончания, приехал один, затем женился, обзавёлся семьёй. В настоящее время, ну, дали квартиру. В настоящее время строю дом. Егитъёсты утчаса шедьтӥз «Колос» колхозлэн кивалтӥсез Владимир Красильников. Возёсаз ӧнерчиосты чакласькыса быръе. Котькуд мылкыд карисез уго элькунысь тужгес но азинлыко возёсэ ужаны уг куто. Гуртын улӥсь пиналъёс, пинал адямиос, кудӥз школаез быдтэ, уг мыно дышетскыны по этой специальности ещё. Сельхозинститутэ правдами, неправдами, али кызьы ке но кыскыны туртто, ну, уг тодӥськы, кыӵе туэ ситуация, но ситуация вал сыӵе, что основной специальность асьмелэн ке агроном, зоотехник, так ведь? Агроном, зоотехник, соосты, ну, лишь бы кин ке но мед лыктоз ини. Басьто вал без всяких экзаменов. Какой там ЕГЭ? Владимир Красильниковлэн кивалтон амалъёсыз чурыт ке но, пайдаё. «Колос» колхозэз туннэ нуналлы элькунысь тужгес узырез шуим ке, ум янгышалэ. Кылсярысь, 15 ёросъёсты огазе карыса но, юзы «Колослэн» мында уг люкаськы. Татьяна Трофимова, Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вань машинаосын одно ик кулэ луыны огнетушительёс, иворто МЧС-ын ужасьёс. Соин ӵош валано, кызьы сое уже кутоно. Можга ёрос трассаын шуэрес учыр луэм бере, соку машинаез ӝуаса егит пи бырыны шедиз. Валамон луиз, тросэзлэн огнетушительёссы ӧвӧл, вань ке, сое уже кутыны уг быгато. Солы луыса туннэ МЧС-ын нимысьтыз валэктон урок ортчиз. Татын вань нимысьтыз чека, кудзэ нырысь ик кысконо. Чекаез кыскем бере зӥбоно рычаг и кысоно тылпуэз. Одно ик котькуд водитель тодыны кулэ та чекалэн луыны кулэ пломбаез шуыса. Огнетушителез котькуд ар эскероно, арлы одӥг пол, котькуд водительлэн огнетушителез борды луыны кулэ на паспортэз. Паспортын гожтэмын, кыӵе со, порошоклэсь яке углекислотной. Умой луоз машинаын кык огнетушитель возьыны: одӥгзэ багажникын, мукетсэ салонын. Но соосты одно ик юнматыны кулэ. МЧС-ын ужасьёс дэмлало на огнетушительёсты одӥг пол ке но вӧлмыт интыосын эскерыны. Уго бӧрысь тылпу кысонын капчигес луоз, валанъёс капчиен тодэ лыктозы. Школаосын дышетскисьёс кыкъёссэс анай-атайёссылэсь ватыны табере уз ни быгатэ. 1-тӥ куарусёнысен Удмуртиысь вань школаосын электрон журналъёс ужаны кулэ. Таӵе куронэз дышетонъя Россиысь министерстволэн. Ортчем дышетскон арын элькунамы 30 котыр школаосын выль амалъя уж нуизы ни. Кызьы ужало Алнаш ёросысь школаын, тодӥз Вероника Ваулина. Давайте послушаем, откуда произошли названия других населённых пунктов. Ньылетӥ классын гурт нимъёслэсь кылдэмзэс эскеро. Уроклэн темаез — топонимика. Дышетӥсь Любовь Никитина табере котькуд урокез огшоры журналэ но пусъе, озьы ик электрон шуоназ но. Но шуг-секытъёсын Алнаш школаысь дышетӥсьёс нырысетӥ нуналаз ик пумиськизы. Заполнить журнал мы можем только в пределах школы. Вот вносить оценки, например. Потому что здесь своя программа идёт, интернет-программа, по которой мы можем только в школе вносить оценки учащимся. А у нас компьютеров в каждом классе нет. В компьютерном кабинете тоже заняты бывают кабинеты. Поэтому нам было бы удобнее, если бы мы могли заполнять классные журналы, например, когда дома находимся. Нимысьтыз компьютер программая ужаны кулэ вань школаосын. Но татын зэм но уг тырмо компьютеръёс. Югдурез тупатыны луоз, верало школа кивалтӥсьёс. Мукетыз шуг-секыт: компьютерен ужаны ваньмыз дышетӥсьёс уг быгато. Но та но югдур тупатымон, дышетскозы. Алнаш школа кылем арын электрон журналъёсъя эксперимент ортчытӥз ни, кыкетӥ классъёсын та амалъя ужазы. Кӧня оценка басьтэм, кыӵе оценка басьтэм нылпиез солэн. Трос дыръя ке нылпиос вунэто ай дневниказы но гожтыны домашний заданизэс. Родитель тоже может, анай-атай, учкыны электронный журналысь, интернетэ пырыса, кыӵе тема ортчиллям соос туннэ, мар тема ортчиллям, яке пиналзы высиса кыллиз ке, ведь кыӵе темаосын заниматься кариськизы, соизэ учкыны быгатозы. Электрон журнал нуыны одӥг ласянь туж умой, тужгес но анай-атайёслы. Киязы ке соослэн интернетсы вань, котькыӵе вакытэ, котькыӵе дыре Алнаш ёросысь школалэн сайтаз пырыса, шедьтыны классэз нылпизылэсь но нылпизэс, но учкыны соослэсь пусъёссэс. Туннэ нуналлы дышетӥсьёслы кык журнал нуыны кулэ, нош азьпалан дышемзы бере электрон журналъёс гинэ кылёзы. Со трослы капчиятыны кулэ дышетӥсьёслэсь ужзэс. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Россиысь 500 усто школаос пӧлы пыризы шаерысь дышетон учреждениос но, ваньмыз соос Ижкарын интыяськемын. Озьы усто дышетсконниен лыдъямын 56-тӥ гимназия, 83-тӥ, 86-тӥ, 29-тӥ, 41-тӥ лицейёс но 30-тӥ школа. Та списокез кылдытӥсьёс чаклазы нылпиослэсь огъякун экзаменъёсын тодон-валан возьматэмзэс но олимпиадаосын вылӥ интыос басьтэмзэс. Со сяна эскеризы на школаын дышетскыны мылкыд карисьёслэсь лыдзэс, конкурсэз. Ваньзэ тае лыдэ басьтыса, котькуд дышетсконнилы поттэмын вал огъя балл. Кылэз дышетыны кунгож сьӧры. Удмурт кун университетын та нуналъёсы калык куспо арня ортче. Сӥземын со студентъёслэн кунгож сьӧры потса кылъёсты дышетон луонлыкъёслы. Удмурт филологи факультет но та ӧръя тужгес азинлыко луэ. Ар ӵоже 10-лэсь ятыр студентъёслэс кунгож сьӧры стажировкаосы ысъяло. Марина Романова Ижкаре вуиз Марий Элысь, удмурт гуртысь. Удмурт факультетын куинь ар ӵоже дышетскыса, вить кылъёсты тодэ ни. Университетлэн мукет вузъёсын калык куспо герӟетъёсызлы луыса, та ӧръя тодон-валанъёссэ муромытыны, юнматыны ӝоген кунгож сьӧры дышетскыны кошкоз. Мон басьтӥ грантэз, но малпасько выль ар бере потаны Венгрие, ӝыны ар отын дышетскыны. Кылэз дышетыны, кылэз, культураез, литератураез венгер. Но егит нылаш эшъёсыз пӧлын полиглот луэменыз уг висъяськы. Удмурт факультетын тросэз кунсьӧр кылъёсты ӟеч валало но верасько. Со сяна дышетӥсьёссы но кунгож сьӧрысь. Симо Кантеле Удмуртиын витетӥ арзэ ни финн кылъя дышетӥсь луыса тырше. Калык куспо арня нимо ужрад улсын тодматӥз студентъёсты аслаз вордскем кунысьтыз университетэн. Туннэ мон вераськи вал Хельсинки университет сярысь, милям таяз аре пӧрме 20 ар ини огъя ужан Хельсинки но удмурт университетъёсын. Но соин ик мон кӧня ке но кыл, ну, одӥг лекция лыдӟи Хельсинки университет сярысь, но кызьы отын дышетско, но кызьы отын, ну, можно вераны, кыӵе пӧртэмлыкез та удмурт университетэн ӵошатыса. Калык куспо арня университетын вуоно-пуксёнось кыстӥськоз. Тодматскон ортчоз Франциысь, Германиысь, Венгриысь, Финляндиысь, Испаниысь университетъёсын. Ваньмыз со вуоно филологъёслэсь тодон-валанзэс муромытыны луонлыкъёсты паськыт вӧлмытонлы сӥземын. Котькудӥз студент учкыны быгатэ, кыӵе университетъёсын асьмеос кусыпъёс возиськомы, бырйыны сыӵе университетэз, кудӥз солы тупа аслыз, но сётыны отчы заявказэс, куронзэ, мынам отын дышетскеме потэ шуыса. Удмурт филологи калык куспо стажировкаосъя удмурт университетын тужгес но азинскемез факультет луэ. Пӧртэм программаосы, вожвылъяськонъёсы пыриськыса, студентъёссэс кунгож сьӧры келяны быгато. Дышетӥсьёслэн чакламзыя, егитъёслэн мукет калыкен культураен матыгес тодматскыса, ас валанзы но шӧдскымон будэ. Соос пӧлысь ик вуоно тодосчиос будо. Александр Бекузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Грах ёросысь Эгра гуртын улӥсьёслы бадӟым шумпотон вайиз улосчизы протодиакон Михаил Атаманов. Солэн тыршем сюлмаськеменыз 2006-тӥ арын усьтӥськем часовня храмлы пӧрмиз. Табере черклэн гырлы жугон интыез, колокольняез но вань ни. Та нуналъёсы со йылэ кирос ӝутӥзы. Ӟеч уж лэсьтыны мылкыд вань ке, Инмар но юрттэ, шуэ Михаил Атаманов. Черкезлы со арысь аре пенсиысьтыз коньдон люказ. Лэсьтӥськонэз нуны юрттӥсьёс шедизы. Храм синмаськымон пӧрмиз. Милям колхоз, шуом, мар ини со, «Родина» колхоз, республикаын тодо, малы ке шуоно, со узыр инты, узыр колхоз, компьютерен скал но, куско мар но, калык ӟеч улэ, и табере милям шорамы, чапак табере эшшо пишталэ черкмы. Озьы гурезь йылысен но учкод, гуртысен но учкод, табере отысен но, татысен но адӟиське солэн шунды кадь пишталэ интыез. Вот со но адямиос шумпотон вае, куке адями Инмарез данъяса, кирослы йыбыртыса, сӥлы карыса улэ, улон азьын выре. Катэз тӥяса чорыгамзы понна Сарапулын улӥсьёс 110 сюрс манет штраф тыроно луозы. Таӵе пуктэт кутӥз суд. Куинь воронгоронъёсты куартолэзе Кам шурын чорыгакузы кутӥзы. Чапак та дыр мызь лэзён вакыт шуэмын, но чорыг кутыны лэземын ӧвӧл. Воргоронъёс калтыса 200-лэсь ятыр чорыг поттӥзы. Соосты рыбнадзорысь ӧнерчиос ӝегатӥзы. Штраф юнматэм сяна, воргоронъёслэсь пыжзэс но талазы. Берпуметӥез ивортонмы. Воштэмын транспорт понна выт тырон нуналъёс. Берло аръёсы коньдон тырыса вуттоно вал 5-тӥ коньывуонозь. Вуоно арысен транспорт понна вытэз тыроно луоз 1-тӥ коньывуонозь. Та воштӥськон герӟаськемын федерал катэз выльдонэн. Солы луыса, улосъёс табере уг быгато выт тырон дырез но радлыкез асьсэ кожа воштыны. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Выль адӟытонмес дасялом ӵукналы. Ӟеч луэ.